Rimchaksotaia gitalgipa video-ona. Ia video-de Spoken English part 3 ong·engaha. Da·alde an·ching ia video-o simple future tense ba future indefinite tense-ko skie ra·angskagen. Da·o an·ching joljol video-ko a·bachengangna. Da·ode an·ching skanggipa ia verb-ko niangchengna, iarangko niangchengna, iani ortorangko, ia eat-ni ortora cha·a, ia drink-ni ortora ringa, ia go-ni ortora re·a ba re·anga, ia come-ni ortora re·baa. Da·ode anga cha·gen, anga poraigen, anga re·gen, anga kam ka·gen, anga tusigen ine agana am·enga ong·ode, gen-gipako agana am·enga ong·ode, ia skanggipa verb-na skang ia will-ko jakkale agana gita nanggen. Ia will-ko jakkalani bidingode plural singular gimikna jakkalna gita man·aia, ia will-kode mamung baseani dongja. Indakeming anga cha·gen, anga re·gen, anga kam ka·gen, anga tusigen ine agana am·enga ong·ode, gen-gipako agana am·enga ong·ode, ia skanggipa verb-na skang ia will-ko jakkale agana gita nanggen. Jedake anga cha·gen ine aganenga ong·ode, I will eat ine agangen. Anga ringgen, I will drink. Rohan ringgen, Rohan will drink. Ua ringgen, he will drink. Uamang ringgen, they will drink ine agangen. Anga re·gen, I will go. Knalo anga skulchi re·gen ine aganenga ong·ode, I will go to school tomorrow ine agangen. Anga re·bagen, I will come. Anga iachi re·bagen, I will come here ine agangen. Indake anga re·bagen, anga poraigen, anga re·gen, nike anga dakchakgen, nike agana am·enga ong·ode, gen-gipako agana am·enga ong·ode, ia skanggipa verb-na skang ia will-ko jakkale aganaibo. Dakeming iako negative agana am·enga ong·ode, anga cha·jawa, anga ringjawa, anga poraijawa, anga re·jawa, anga re·bajawa, anga tusijawa, nike agana am·enga ong·ode, jawa inbako agana am·enga ong·ode, ia will-ni ja·mano not-ko jakkale aganaibo. Da·ode, anga cha·gen ine aganenga ong·ode, I will eat ine agangen. Indiba anga cha·jawa ine aganenga ong·ode, I will not eat ine agangen. Anga ringgen, I will drink. Anga ringjawa, I will not drink. Anga re·gen, I will go. Anga re·jawa, I will not go. Anga uachi re·jawa ine aganenga ong·ode, I will not go there ine agangen. Aro anga re·bagen, I will come. Anga re·bajawa, I will not come. Knalo anga re·bajawa ine aganenga ong·ode, I will not come tomorrow ine agangen. Aro Rohan re·bagen, Rohan will come. Rohan re·bajawa, Rohan will not come. Ua re·bagen, he will come. Ua re·bajawa, he will not come ine agangen. Indake jawa inbako agana am·enga ong·ode, ia will-ni ja·mano not-ko on·dape aganaibo. Aro question ka·na am·enga ong·ode, na·a cha·genma, na·a ringgenma, na·a re·bagenma, na·a tusigenma, na·a kam ka·genma, indake question ka·na am·enga ong·ode, genma inbako question ka·na am·enga ong·ode, ia will-ko subject-na skang jakkalaibo. Pangnan question ka·ani somoiode helping verb-ko skang jakkalaia. Uni gimin ianoba, na·a cha·genma, na·a ringgenma, genma inbako question ka·na am·enga ong·ode, ia will-ko ia subject-na skang jakkalaibo. Jedake anga cha·gen ine agangen ong·ode, I will eat ine agangen. Anga cha·jawa, I will not eat. Anga cha·genma, will I eat? Anga ringgen, I will drink. Anga ringjawa, I will not drink. Anga ringgenma, will I drink? Indake. Rohan ringgen, Rohan will drink. Rohan ringjawa, Rohan will not drink. Rohan ringgenma, will Rohan drink? Indake. Na·a ringgenma, will you drink? Na·a cha ringgenma, will you drink tea? Indake. Na·a cha·genma, will you eat? Na·a apple cha·genma, will you eat apple? Indake. Na·a re·genma, will you go? Na·a re·bagenma, will you come? Na·a knalo re·bagenma, will you come tomorrow? Indake. Ike, genma inbako question ka·na am·enga ong·ode, ia will-ko ia subject-na skang jakkalaibo. Anga seatna na·simangna ma·sibatna gita. Anga cha·gen ine agangen ong·ode, I will eat ine agangen. I will eat. Anga cha·jawa, I will not eat. I will not eat. Anga cha·genma ine question ka·na am·enga ong·ode, will I eat? Ia question ka·gen, will-ko skang dongen. Will, no, I eat? Anga cha·gen, I will eat. Anga cha·jawa, I will not eat. Anga cha·genma, will I eat? Da·ode, anga cha·genma inbako, will I eat ine agangen. Ike anga cha·jawama, jawama inbako question ka·na am·enga ong·ode, pangnan, na·a cha·jawama, na·a re·bajawama, na·a ringjawama inbako question ka·na am·enga ong·ode, ia question ka·ani somoio ia verb-na skang not-ko jakkalaibo. Indake. Anga cha·gen, I will eat, anga cha·jawa, I will not eat. Anga cha·genma, will I eat? Anga cha·jawama, will I not eat? Indake. Aro Rohan re·bagen ine ong·ode, Rohan re·bagen ine agangen ong·ode, Rohan will come ine agangen. Rohan will come. Rohan re·bajawa, Rohan will not come. Rohan will not come. Rohan re·bagenma, will Rohan come? Question ka·ani somoiode will-ko skang on·atbo. Will Rohan come? Rohan re·bagen, Rohan will come. Rohan re·bajawa, Rohan will not come. Rohan re·bagenma, will Rohan come ine agangen. Rohan re·bagenma inbako, will Rohan come ine agangen. Dakemung Rohan re·bajawa ine question ka·na am·enga ong·ode, ia come-na skang, ia verb-na skang not-ko jakkalatbo. Indake. Rohan re·bagenma, will Rohan come? Rohan re·bajawama, will Rohan not come? Indake. Na·a re·bajawama, na·a tusijawama, na·a kam ka·jawama, na·a re·angjawama indake question ka·na am·enga ong·ode, will-ko skang donbo, ia will-ko subject-na skang donbo, uni ja·mano ia subject, uni ja·mano verb-na skang not-ko jakkale aganebo. Da·o na·song ma·sibatna gita anga seatna iano. Na·song note ka·e ra·rikande. Da·ode anga cha·gen, anga ringgen, anga dakgen. Gen-gipako aganna am·enga ong·ode, ia skanggipa verb-na skang ia will-ko jakkale aganatna nanga. Chong·motan ia skanggipa verb, uni ja·mano will, uni ja·mano. Chong·motan skanggipa subject, uni ja·mano will, uni ja·mano verb. Ia skanggipa verb. Gen-gipako aganna am·enga ong·ode. Skanggipa maia subject. Uni ja·mano will. Uni ja·mano skanggipa verb. Anga cha·gen, anga ringgen, anga poraigen ine aganna am·enga ong·ode, gen-gipako aganna am·enga ong·ode, ia skanggipa verb-na skang maiko jakkalna nanga, will. Gen. Dakemung, anga cha·jawa, anga ringjawa, jawa inko aganna am·enga ong·ode, ia will-o not-ko on·dapaia. Chong·motan, skanggipa subject, uni ja·mano will, uni ja·mano not, uni ja·mano skanggipa verb. Jawa inbako aganna am·enga ong·ode. Dakemung, na·a cha·genma, na·a ringgenma, na·a re·bagenma ine question ka·na am·enga ong·ode, genma inko question ka·na am·enga ong·ode, ia will-ko skang jakkalgen. Uni ja·manosa subject. Uni ja·manode ia skanggipa verb. Genma. Gima question ka·na am·enga ong·ode. Dakemung, na·a cha·jawama, na·a ringjawama, na·a poraijawama, jawama inbako question ka·na am·enga ong·ode, unoba will-ko skang dongen, uni ja·mano subject, uni ja·manode not-ko jakkalna nangskagenok, skanggipa verb-na skang. Uni ja·manosa verb. Ia skanggipa verb-na skang not-ko jakkale aganata ingen jawama, na·a cha·jawama, ringjawama, jawama inbako aganna am·enga ong·ode. Jawama. Ode, eat-ni ortode cha·a. Anga cha·gen ine agangen ong·ode, I will eat. Anga cha·jawa, I will not eat. Anga cha·genma, will I eat? Anga cha·jawama, will I not eat? Aro ua cha·gen, me·asako bimung minggija uanode he, me·chikko bimung minggija uanode she. Ua cha·gen, he will eat. Ua cha·jawa, he will not eat. Ua cha·genma, will he eat? Ua cha·jawama, will he not eat? Indake. Indake na·a practice ka·na skode, practice ka·na gita man·gen. Acha, on·tisa practice ka·taina. Na·a cha·genma, will you eat? Oe, anga cha·gen. Yes, I will eat. Oho, anga cha·jawa. No, I will not eat. Na·a re·genma, will you go? Oe anga re·gen. Yes, I will go. Ong·a re·jawa. No, I will not go. Indake na·a practice ka·na skode, practice ka·na gita man·gen. Indakemung ia will not, will not-ko short form-o aganna skengchim ong·ode won't. Will not-ni short form de won't. Da·ode anga cha·jawa, ringjawa, jawa inbako agana ong·enga ong·ode, ia will not-ko jakkalna agama, won't-ko jakkale aganama aganna gita man·gen. Jedake cha·jawa inbako I will not eat ineba aganna gita man·gen, aro I won't eat ineba aganna gita man·gen. Anga ringjawa, I will not drink ba I won't drink ineba aganna gita man·gen. Indake jawa inbako cha·jawa, ringjawa, dakjawa, ka·jawa, jawa inbako agana ong·enga ong·ode, ia will not-ko jakkale aganna agama, short form ong·gijako jakkale aganna agama, ba ia short form-ko jakkale aganna agama, aganna gita man·gen. Dakemung, anga apple cha·gen, anga cha ringgen, anga mi cha·gen ine agana ong·enga ong·ode, mi, apple, cha ingiparangkode ia verb-ni ja·man jakkale aganebo. Jedake anga cha·gen ine agangen ong·ode, I will eat. Anga apple cha·gen ine agana ong·enga ong·ode, apple-kode ia verb-ni ja·mano, ia eat-ni ja·mano aganebo. Anga apple cha·gen ine agangen ong·ode, I will eat apple ine aganebo. Anga chocolate cha·gen ine agangen ong·ode, I will eat chocolate ine aganebo. Indake anga apple cha·gen, anga mi cha·gen, anga cha ringgen ine agana ong·enga ong·ode, ia verb-ni ja·mano uarangkode aganebo. Indakemung, iano gengipaode ia shall-koba jakkala, shall. Shall-koba jakkale agana. Indiba skangode aro ki·taprango seako nikenchim ong·ode maikana, cha·gen, ringgen, dakgen, genbako agani somoiode ia I mung we-na. Ia I mung we-nade shall-ko jakkalgen, indakemung uchi gipinrangnade will-ko jakkalna nanga, inemna skangode sea. Indiba da·ode cha·gen, ringgen, dakgen, ka·gen ingipako aganade ia will-kosa jakkalaijok. Ia will-kosa jakkalbate, ia shall-de bang·e jakkalja. Ia will-kosa jakkalaiha. Gimiknan ia will-kosa jakkalaiha. I-naba, we-naba, you-naba, they-naba, ia gimiknan da·ode will-kosa jakkalbataiha. Cha·gen, ringgen, dakgen, ka·gen bako agana ong·enga ong·ode. Indakemung ia shall-koba jakkalaniko nikna gita man·a. Indiba da·oro saoba saobarangde shall-koba jakkalkuenga. Ia shall-ko jakkalgenchim ong·oba ia shall-kode I mung we-na mangmangsan jakkalaigen. Indakemung ia will-kode I-naba we-naba gimikna jakkalaia. Shall-ko jakkale agana ong·enga ong·ode, I mung we-na mangmang ia shall-kode I mung we-na mangmang jakkalgen. Indakemung ia will-kode gimikna jakkalna gita man·aia. Indake anga cha·gen bako I will eat ineba aganna gita man·gen, I shall eat ineba aganna gita man·gen. Chinga cha·gen bako we will eat ineba aganna gita man·gen, aro we shall eat ineba aganna gita man·gen. Indake ia shall-kora I mung we-na mangmang jakkalgen, dakemina ia will-kode gimikna jakkalaia. I-naba, we-naba, you-naba, they-naba, plural bimung, he, she, aro singular bimung gimikna jakkalaia will-kode. Dakemung, ianoba rule dongtaia. Da·ode, I mung we-na shall-ko jakkalgen ong·ode, dakemung iarangna will-ko jakkalgen ong·ode, meaning dingtang donga. Dakemung, I mung we-na will-ko jakkalemung, iarangna shall-ko jakkala ong·a ong·ode, unaba meaning dingtang ong·skataia. Ia dakgipa rule dongtaia. Iarangkoba ja·mano anga na·simangna skigen, unigimin da·ode ianode ma·siaibo, cha·gen, ringgen, dakgen, ka·gen gipade will-ko jakkala ine ma·siaibo. Shall-koba jakkalna man·a ine ma·sibo, indiba shall-kode I mung we-na mangmang jakkalna man·a ine ma·siaibo. Dakemung will-kode gimikna jakkalaia ine mina, iako da·ode ma·sie ra·bo. Dakemung iarangko aganatna, mo iarangko dal·e aganna gualenga na·simangna. Ia tense, iarangara mai sentence-na iara affirmative sentence. Dakemung iara negative sentence, iara interrogative sentence, iara negative interrogative sentence. Da·ode iarang mai tense ine agangenchim ong·ode, iara uan simple future tense ba future indefinite tense ine agana, ia tense-kora. Simple future tense ineba agana ba future indefinite tense ineba agana. Da·alni video-de iano bon·aiha, anga ka·donga, da·ode na·simang maike anga cha·gen, anga ringgen, anga poraigen ine agana ong·enga ong·ode gen bako maike agangen, aro jawa bako maike agangen, cha·jawa, ringjawa, dakjawa, jawa ine maike agangen, aro na·a cha·genma, na·a ringgenma ine question ka·na ong·enga ong·ode maike question ka·gen, da·ode na·simang ma·siengenok. Na·simang ma·sia ma·sija comment ka·angbo, ia video-ni ka·ma na·simangni comment-ko donangbo, jekode na·simangni ma·sina dake anga aro skitapangna man·gen. Da·alni video na·simang angni skeno ma·sia ma·sija na·simang comment-o aganangbo. Unigimin na·simang ia video-ko namine ka·ode like ka·na gualnabe, aro gital mande ong·chim ong·ode, indakgipa angni video-rangko upload ka·ani somoio gong·rake niksona man·a gita ia channel-koba subscribe ka·e donana gualpanabe. Mitela na·simang chakchike nisoanina, mitela. Na·simang nija ong·ode, na·simang nija ong·ode, angaba sana sikenchim, skina sikenchim ong·oba angaba sana sikenchim. Unigimin na·simangni chakchike ia video-ko nia ninaba mitela. Unigimin an·ching minggipin video-o grongtaigen.